Assalamu alaikum. Мінекей. Батыр шылаушымызды. Еліне жатына қиға оралсын деп. Айтып келдік мен астын бәрі тигізіп тастағанмын. Қашатын не? Мүмкіндік жоқ бұл жерде. Шылаушым деп қашатын. Иә, салафанмен жауылып тұр астында. Көрейін деп тағы да мүмкін тірі біреусі бар шығар. Мына жақта әлі ештеңені ашпадық, бәрі қалай жатыр солай жатыр. Мен астында жатады бұлар. Тірісі бар болса, бір болса астында болу керек. Батырымызға айтып батыр. Қандай суықтан тірі қалған Аллаху Акбар. Алланың құдіреті, ана мұз болып қатып қалған уже. Не деген шыдамды деймін ана. Қазаққа ұқсап кеткен. Шылаушың ғой шыдамды. Қырылатса қырылмаймыз ғой қазақтар. Аштықпен де суықпен де әйтеуір. Аллаға мыңда бір шүкір. Соғысаға мында бір шылаушын жүр. Жаңағы таппай қалдық. Әйтеуір толсын ішінде бірақ ол. Міне шылаушындар көрдіңіз ғой, көбісі қалай өліп өліп қалған. Міне тұр шылаушын. Өлген негізі, бәрі өлген ғой почти. Жаңа жалғыз батыр. Батырды таппай қалдық осының ішінде, иншаллах. Осымен бірге көмсек бәрін жерге. Аман қалады деген ойдамыз. Мынаны алып бұрын шауып қойған неміз. Міне мына жақта не болып жатыр? Қатып қалған ғой дадам. Мінекей. Міне мына жерде шылаушындарды көрдіңіздер ме? Мыналардың бәрі қозғалмайтын. Ақырын ақырын қозғалып қояды, қараңыздар. Ақырын ақырын қозғалып қояды. Мынаның бәрі ұйықтап жатыр. Міне қозғалып бара жатыр, міне қараңыз. Ақырын ақырын кетіп бара жатыр. Жақындатшы ана плюсті басып. Міне ақырындап, күн суық қой. Мінекей мына жер былайынша жұқа. Мына корзинаның қалыңдығы, міне корзинаның қалыңдығы түбінде, міне кішкентай аяқ, мына түбінде түбінде кішкентай аяқ зат. Осы суыққа шыдап жатқан. Мінекей бұрынғыдай рискі дүзенелері жоқ, бірақ тірі. Міне міне қараңыздар. Көрдіңіздер ма? Осы жерге мына. Міне біреусі тағы тірі қашып бара жатыр. Көбісі жатып жатып қалған, ұйықтап қалған бар. Енді мына салайық. Батырымыз өзінің шылаушындарына оралсын. Мынаның өзі тірі, қараңыздар. Тигізсем қолымды. Тірі қимылдап қояды. Шамасы жоқ, конечно. Міне тірі бірақ. Алланың құдіреті. Күн суықта, міне қозғалып жатыр. Тірі, міне көрдіңіз ба? Мінекей құрметті көрермендер, шылаушын суықтан өлмейді деген осы ғой. Міне анада қандай суықтар болды, адамдар қол ісіп кетіп жатты. Сол суықтарға шыдаған ол шылаушындар молодец. Қидың астында тем более өлмейді бұлар. Бетін жаба саламыз.
болды. Видеомызды ұнаса, каналымызға тіркеліп, лайк басып, қолдай отырыңыздар. Сіздердің қолдауларыңыз өте маңызды. Көп рахмет, Алла разы болсын.